Hapit naman sa diaing eleksyon, ato ang pilion. Ang angay nga palingkuron, kanang dili bot-boton. Pilian ninyo ang kandidato, mulingkod sa Senado. Ang ato ang butuhan, kadtong may baruganan, sa gobyerno mapuslan. Ang katawhan dili na pailad, sa mga saad-saad. Natagam na kuno sila, ining mga buaya. Para dili na kita magmahay, sa sunod pinili ay aniya ang pangalan, ato ang pilian. Kinsa inyong butuhan, Bato de la Rosa, Rodante Marcolita, Park Louie Gamboa, Bing Lacson, Bong Revilla, Doc Marites Mata, Nurana Sahidula, Manny Pacquiao, Bam Aquino, Francisco Lindino, Michael Bongbong Tapado, Lito Lapid, Irwin Tulfo, Mia Cayetano, Teacher Franz Castro. Ania pa ang ubang pangalan nga atong kapilian. Insa man inyong iboto, i-comment dayon ninyo. Kung ako ang inyong pangutanon, kinsa akong piliun. Sa tanang kandidato, wala gyud ko iboto, kay wa pa ko na rehistro. Dukwili, Bintolfo, Nars Alin Andamo, Ronel Arambolo, Abibinay, Tito Soto, DVD Anghelo, Nanay Mimi Duringo, Jimmy Bondok Bongo, Raul Lambino, Roy Capon Negro, JB Henlo, Didi Casinyo, Lok Espirito, Ernesto Arellano. Kung ako ang inyong pangutanon, kinsa akong piliun. Sa tanang kandidato, wala gyud ko iboto, kay wa pa ko na rehistro. Marman ni Bila Balbuena, Subair Mustafa, Odi Piston Floranda, Attorney Sani Matula, Heidi Mendoza, Bonifacio Busita, Wilson Aman, Jaime Marcos, Binhor Abalos, Danilo Ramos, Joey Montemayor, Philip Salvador, Camille Villar, Jose GC Olivar, Roberto Balyon, Arlen Rosas, Manoy Wilbert Lee, Willie Revillame, Ariel Porferio, Robin Calio, Didi Guzman, Nico Pangilinan, Apollo Kibuloy, Alit Kapuyan, Arnel Escobal, Ringo Honasan, Attorney Angelo Di Alban, Rilly Jose Jr., Amira Lidasan, Attorney Vic Rodriguez, Leandro Berciles, Jerome Adonis, Lisa Masa, Norman Marquez, Eric Martinez, Norberto Gonzales. O kamong mga butante, maog kinitiman kung hatagan mong sobre. Latawan ninyo ang cover, wala na'y stapler, ikwaan na sa leader.